ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Aˍhkaˍ yaˇ Baˆ yaˇ na ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ bon G'uiˬsha yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, shiˍ shiˍ shawˇ yawˇ hui kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ gaˬ la leh, yawˇ hui geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a mui daꞈ, ngaˬ hui g'a te daꞈ, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve, leuˉ leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'aw lo hk'aˬ teˇ hk'aw te lo chehˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ g'a k'oˆ g'a hkanˍ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw kaꞈ gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Aˍhkaˍ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh naꞈ uˉ g'a te daꞈ leh, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ awˬ pon kanˉ te puiˉ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui teˇ g'aˇ le le k'o nawˬ jeˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve a pi saˍ laꞈ ma teˇ ca awˬ hk'aw lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui lehˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha leh hkui sheh kaꞈ hk'a dehꞈ gu maˇ yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ hteˇ cawˇ jaˇ leh cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh nawˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ jeˬ lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ. Yawˇ ve hkui sheh htaꞈ nawˬ htawˇ piˇ sheˍ. Yawˇ ve naˬ ve gawˬ ve chi htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ mehˉ k'ai tuˬ k'o, ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ yehˇ g'a ve daꞈ ve hkui sheh, nawˬ ve awˬ pon kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo ceh ga piˇ sheˍ. Chaw kaꞈ chehˇ leh hk'e, teˇ caꞈ g'aˇ htaꞈ g'a nyi chehˇ ve saˍ laꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh laˬ ve chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gawˬ leh ve bon shiˉ teˇ hpaˍ leuˉ leh kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ba yaꞈ naˆ-oˬ, a pi teˇ moˍ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, naˆ uˉ te daꞈ leh awˬ k'awꞈ k'oꞈ e mehˍ le. Ba yaꞈ naˆ awˬ k'awꞈ yaꞈ la mehˍ. Chaw ba yaꞈ naˆ k'oˆ ve ce yaˇ naˆ le, Aˍhkaˍ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ hpehꞈ law mehˍ le. Chi teˇ hk'aˆ kaꞈ a lo haꞈ lo diˬ jaˇ. Aˍhkaˍ yaˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ce mehˍ le. A lo, awˬ g'aˇ g'a laˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ngaˬ kaꞈ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ leh, chi hk'e ve awˬ g'aˇ htaꞈ loˍ ve le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve kaꞈ hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ceh tiˉ g'a yuˬ kaꞈ maˇ daꞈ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ leh awˬ hk'e, a shu yawˇ ve shu hpehꞈ chehˇ ve k'awꞈ mawˬ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui g'aˇ nuˇ g'aˇ e kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu hk'e k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ nyi nyi k'o awˬ hpfuhˇ k'awꞈ cawˬ la ve hk'e k'ai naˉ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a jaˇ. Awˬ g'aˇ g'a ve, awˬ g'aˇ peuˬ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve hk'e le k'ai ve mehˍ le. K'o chi teˇ k'o ngaˬ kaꞈ chi teˇ ceuˬ kaꞈ kanˉ te gaˇ ve yoˬ le. K'ai leh le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e naˬ gawˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ k'ai leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ ca muiˬ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, chi teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e, ceˬ duˇ yaˇ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o chi hk'e le ve, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ e law k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e g'a nuˇ shaˉ nuˇ ve le, g'a i shaˉ i ve chi hk'e le ve hpehꞈ laˇ k'o, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, awˬ g'aˇ ca piˇ la paˍ kaꞈ maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ teh leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ pawˆ e law k'o awˬ hk'e suh gaˇ ve nyi ma hk'e kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, awˬ yanˇ daꞈ ve awˬ yanˇ g'a law k'o, bon maˍ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ le, k'ai leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, daꞈ gawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'ai leh awˬ hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ ca muiˬ piˇ le, awˬ g'aˇ ca piˇ yawˇ kaꞈ leuˉ leh kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a k'o awˬ hk'e, caˇ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a ve naˉ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ loˍ ve mehˍ le. Ngaˬ awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ le le awˬ bon jaˇ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ lawˬ. Teˇ g'aˇ le le daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ.